Se yietc zungv daaih buangh jaa naaiv mv nanv deix, haiz laengz zingh camv gorx. Buo dauh, i lorz i mienh. Ih hnyangx se yie naaiv fatv nyei. Cingx daaih daaih taux naaiv daaih mv buatc mienh muoz-doic, haiz longx hnyouv gorx. Hnangv hiuv duqv gorngv benx, benx daaih gorngv daaih waac hiuv duqv naaiv. Cen o, cen aac. Mienh daaih hlen gorx lorz deix, fai ziouc zungv naaiv nyei fouv oc. Naaiv naaiv, gunv ndiev oc, naaiv ngauh oc, ziouc naaiv ngauh ziouc naaiv gorngv dorngx. Mienh sieqv nor horc. Mv deix naaiv mv baac yie haiz nyei mv dauh. Liuz, jiem-ninh naaic, deix kuv ninh, kuv oc, kuv loz ninh naaic, kuv guix oc, kuv ziux oc, hnoi oc. Yiem mienh weic kuv fingx deix jangx doh nyei mienh oc, duqv cing oc, zuangx loz cien naaic duqv kuv oc. บ้านเทศบาลจังหวัดน่านนะ Cen oc, cen aac. Mienh lauz. Diex gorx weic ziouc naaic nyanc aac. Laengz zingh weic diex gorx weic ziouc naaic nyanc aac, ziouc maaih mengh nyei. Hoc, liepc duqv loh zeiv, gong naaic korv nzoih wuic oc, guangc oc. Liepc duqv weic gong korv deix mienv maauh nyei zuangx oc, gorx gorx loh, daaih loh, zoih daaih hoc ziux. Cen oc, cen aac. Faam bung meiv fei loh deix nzoih faang nyei. Gapv loh, gapv zunh loh mungv naaic naaiv naaic. Duqv kuv oc, fiem oc. Laengz zingh mbuo zuangx naaic cien deix daaih hoc nyei jaax oc, ziex guoqv loh deix ziouc daaih dingh aqv. Daaih hoc ziux. Cen oc, cen aac. Liepc nyei fingx mbuo Iu-Mienh naaic, zoih faang nyei wuic oc, zoih wuic loh zuangx loh cien naaic duqv kuv oc, fiem oc. Laengz zingh weic zuangx cien se maaih fiem nyei. Ei o, gapv loz zoih fiem ei o, daaih o, ziux. Yie yiem wuov Zinh Haiv deic daaih oc, yiem Kaax Zaangc laangz. Yie yiem Zinh Haiv deic daaih oc, yiem Kaax Zaangc laangz oc. Ih hnoi naaiv laengz zingh gorx mienh muoz doic ziex dauh nyei, nzoih yiem zunv naaiv laengz zingh gorx ziex bung ziex norm guoqv nyei mienh muoz. Yietc zungv daaih yiem naaiv laengz zingh camv gorx duqv buatc liuz mienh muoz. Nzuonx mingh se dauh dauh njien-youh baengh orn oc, lomh nzoih cuotv liuz siang-hnyangx aqv, lomh nzoih maaih siang-fing siang-songv ziux oc, lomh nzoih daaih yaac maaih fing, nzuonx yaac maaih songv oc, mienh muoz doic aac, yietc zungv nyei dongh hnyouv daaih naaiv norm ngaanh mv baac laengz zingh camv gorx, a'hneiv gorx, laengz zingh mienh muoz ziex dauh oc. Cen oc, cen aac. Laengz zingh weic Ziouv jaa liepc maaih nyei. Uix oc, liemh duqv lorz se sienx loz ninh bun maanc oc, maanc maanc leiz zuangx Iu naaiv nzoih dongh nyei. Oc, nzoih liangx dongh loz jiem daaih jiex oc, ninh oc, cen oc, cen aac. Nzoih liangx weic dongh fiem aac jiex ninh nyei. Uix oc, nzoih ziepc se sienx loz ninh sienx song oc, nziex loz. Nzoih ziepc naaic sienx ninh naaic sienx fing aeqv, ziux oc, ziux bun maanc oc, maanc yietc zuangx oc, cen oc, cen aac. Nzoih liangx naaiv haengh daaih maaih fing aeqv, song oc, taux nyienx loz wuic oc, winh fing song oc, nziex loz. Zuangx cien weic dongh fiem aac ziepc sien nyei. Uix oc, ziepc liuz sienx loz ninh gorx gorx duqv baengh oc, orn oc. Cen oc, cen aac. Zuangx cien aac, dongh fiem aac, nzoih dongh ei loz, yaac zuangx loz maaih oc fing, maaih song oc, nziex oc. Laengz zingh weic Ziouv jaa liepc maaih nyei uix oc, yietc zuangx iu loz cien duqv uix oc, guangc oc. Cen oc, cen aac. Yietc zuangx weic iu cien aac nzoih fangx nyei. Uix oc, ziex bouc laengz loz zingh, yietc zungv oc, cien oc. Laengz zingh weic zuangx cien aac, dongh fiem nyei ei oc, nzoih liangx dongh oc fiem daaih jiex oc, ninh oc. Cen oc, cen aac, zuangx cien weic dongh fiem aac, nzoih faang wuic oc, jiem yietc funx oc, nqoi aac, oix guaav oc, fiem oc. Uix weic faang guangc aac, zuangx cien nyei ceix oc, jiem bouc guaav loz fiem meix sieqv oc. Cen oc, cen aac, daaih ninh aac, liepc maaiz uix, liepc maaiz sienx ninh nyei uix oc. Mongh oc, cien gorngv oix dongz oc, fiem oc. Mongh cien aac, gorngv dongz fiem nyei. Deix mangc duqv i dauh. Zuangx oc, yuoqc gorngv duqv baengx oc, orn oc. Maanc hnamv maanc buangh oc, mbuo muangx jiex. ลำดับต่อไป Lai Hinv oc, เตรียมตัว oc. Lai Hinv, Lai Hinv นะ เตรียมตัวข้างเวที Norm ziangh hoc naaiv, dorc mbuo ganh hnamv jienv nyei oc. Laengz zingh camv. Butv haa, mv zeiz gorngv butv haa lorqc, butv juangv caux jienv. Yie mbuo aengx muangx dorc mbuo aengx ceix dauh oc. Zanc jangv za'laangh nyei. Laengz zingh ih hnoi wuov dongh hnyouv camv-camv nyei, laengz zingh mbuo mienh muoz jiex bung jiex loh nyei daaih oc, Meiv Guoqv deic-bung. Mv gorngv mbuo Meiv Guoqv, Việt Nam Guoqv yaac daaih, mbuo Taiv Guoqv haaix dauh yiem haaix yiem yietc ndau se dongh dorh dongh hnyouv laengz zingh camv-camv nyei duqv buangh doic, mv baac laengz zingh camv oc. Diex hnoi nzuonx mingh buatc liuz mv deix muoz-doic nor nzuonx mingh jangx deix oc. Mbuo yiem Meiv Guoqv yaac nongx, yiem Việt Nam Guoqv yaac nongx, yie mbuo duqv faaux naaiv daaih gorngv waac laengz zingh camv-camv nyei ziangh hoc longx gau duqv buangh mbuo mienh muoz ziex dauh mv baac zungv haiz siemv duqv nzuonx. Aengx oc, zeiz naaic. Laengz zingh naaiv zuangx cien naaiv liemh maaih nyei. Uix oc, cingx duqv loh, uix loh buangh yietc zuangx oc, cien loh. Duqv ting weic zuangx naaiv cien naaiv zoih dongh. Zoih loh jaax, dongh aengx loh jiex sienx oc, ninh oc. Za'gengh oc, ginv weic wuov nyanc ziangh nyei ginv daaih loz jaax. Gorx-youz zuangx baengc oc, orn oc. Aengx tov saeng jienv oc. Zuiz nyanc mouz sing jiex zuangx loz cien dingh liuz loz, oix korv-lienh loz. Zeiz loz, zeiz naaic, ga'bieqc sienx naaic ninh zeiz sienx fingx ziux daaih loz jaax. Yie hneiv oc, duqv baengh orn oc. Yie mv haih saeqv cangv deix mbuo naaiv. Laengz zingh oc. Aengx maiv daaih dorh oc. Aengx nyei cuotv dangh oc, dorh die tov ประกาศ dangh oc. ประกาศ oc, ndau wuov haaix dauh benx เจ้าของรถ oc, เจ้าของเชียร์ ndau wuov บจ 9884 oc, ป้ายทะเบียนน่าน oc, mingh suiv dangh meih nyei cie oc, zanc zorc torngv zuqc ndau wuov janx oc. Aengx maaih jaax ป้ายทะเบียน กต oc, 8899 ลำปาง oc, 8899 ลำปาง, hiuv duqv haiz ninh norm qiex wuov mingh meih nyei cie oc, mingh ndau wuov ขยับ dangh meih cie oc. Ninh aengx บต 8847 oc, พัทลุง oc. บต 8847 พัทลุง oc, mingh ขยับ dangh meih cie oc. ขยับ dangh meih cie oc. Ok, doic, พร้อม fai? Dangh doic. เตรียมคนนะครับ ไปจัดขบวนที่ขบวนต่อ เราจะมีทางลัดเดินจากตรงนี้ไป แต่ประมาณ เพราะว่าเราให้เขาเสร็จ Aengx ประกาศเพิ่มเติม oc, ndau wuov ผู้นำหมู่บ้าน oc, ทุกหมู่บ้าน oc, เตรียม mbuo nyei ndau wuov laangz zaangc mienh oc, yietc zungv mbuo nyei ลูกบ้าน naaic mingh ndau wuov mingh รวมพล hnangv mbuo hnangv dorc oc. Yangh jauv cuotv naaiv nqa'haav nqaang naaiv ประมาณ 100 เมตร hnangv oc. Wuov จะได้ตั้งขบวนบ่าย 2 ครึ่ง oc, ih zanc naaiv บ่าย 2 aqv oc. ประชาสัมพันธ์ oc. Liuz aengx ndau wuov haaix dauh ndau wuov dorh เก้าอี้ ของ ndau wuov ทางโต๊ะจีน mingh nongc wuov oc, โทรคืน oc, หรือว่าโทรคืน หรือว่าจะได้จัดเตรียมโต๊ะจีน oc. Hnangv naaic dorh, baaux dorh, cen dorh, cen dorh, cen dorh cen nzung oc. Janx waac gorngv dorh, cen dorh. Cen oc, cen aac, laengz zingh weih zuangx cien aac daaih hoc jaax, ziux yie loh wuic naaiv win yaac kuv oc, biouv loh hengx daaih weih wuic naaiv buangh duqv fuqv nyei loh, jiouv nzuonx ninh loh duangh maaih fuqv oc, nziex loh. Yietc zuangx leiz wuov nyanc dongh yietv nyei loh, nzoih loh jaax. Dongh ei loh, laengz zingh oc, en oc, cen oc, cen aac, bin mbuo weih wuov nyanc naaiv zienx nyei. Bin oc, Dauh Janx-Laauv, Saan, Saan ga'naaiv nor. ไลฟ์สด ไลฟ์สด Nzuonx zueiz oc, mbinh oc, haiz mbuo naaiv oc, duqv zuiz oc. Laengz zingh dorc buo dauh dorc oc, maiv buo, maiv buo, buo, buo dauh dorc. Dorc nyei, nzengc nyei oc. Fai, fai, deix, maiv nzengc nyei oc, nyei se. Laengz zingh mienh muoz dorc camv camv nyei. Yietc zungv daaih naaiv hoqc liuz norm ngaan daaih mv haih la'kuqv jaa oc. Naaiv zanc ninh jangx jienv hnangv, da'hmuangx haic mienh mv camv nda'haaix, mv baac nzuonx mienh zungv jangx jienv mbuo mv haih njormh. Bueix njormh oc. Ih hnoi ga'fatv aqv. Jangx jienv da'lorqc nor lo, mv haih la'kuqv oc. Laengz zingh camv camv mienh muoz doic, yietc zuangx daaih norm ngaan. Ok. Hnangv naaic mbuo yietc zungv maiv buoz mbuo yie bun deix buo dauh dorc oc. Laengz zingh camv, mbuo buang waac, mbuo buang waac liuz mbuo bun mbuo maaih